Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le chef de l'État, Roch Marc Christian Kaboré, s'est adressé hier soir à la nation. Il a annoncé la formation d'un nouveau gouvernement solidaire et resserré. Il prévoit également des changements à la tête de l'armée et la présence des chefs militaires au front. Le chef de l'État précise qu'il va veiller scrupuleusement au suivi des questions logistiques, de primes et de renforcement de capacités de forces de défense et de sécurité. Dans ce sens, Roch Marc Christian Kaboré informe que la semaine prochaine, les résultats de l'enquête qu'il a instruite seront disponibles. Une opération dénommée Main propre contre la corruption est prévue également. Le président du Faso appelle la jeunesse burkinabé à faire preuve de retenue et de vigilance dans ce contexte d'insécurité. C'est aujourd'hui à 16h que le gouvernement va se retrouver face à l'Assemblée nationale. Il est convoqué pour répondre aux questions des députés sur la situation sécuritaire du pays. Ce face-à-face, qui devrait initialement se tenir le 23 novembre dernier, avait été reporté le 22 novembre 2021 sur décision de la conférence des présidents de l'Assemblée nationale. Par ailleurs, nous vous informons que la radio Savane FM va synchroniser avec la radio nationale afin de permettre aux auditeurs et au grand public de suivre en direct l'interpellation du gouvernement devant l'Assemblée nationale sur la situation sécuritaire du Burkina. Le Conseil des ministres s'est tenu hier au palais de Kossiam. Le Conseil a fixé des mesures pour la réouverture du lycée Philippe Zenda Kaboré à la rentrée scolaire 2022-2023, ainsi que sa transformation en lycée scientifique d'excellence. Le ministre de la Défense nationale a indiqué que les résultats de l'enquête sur le drame de Inata seront disponibles au cours de la semaine du 29 novembre au 3 décembre 2021. Le gouvernement a décidé également du report en 2022 des festivités du 11 décembre 2021 à Ziniaré, dans le plateau central. La commémoration sera marquée symboliquement par une prise d'armes suivie de décorations dans les 13 régions du Burkina Faso. Le ministre de l'Éducation nationale, Stanislas Ouaro, a indiqué qu'au regard des appels à manifester demain 27 novembre par certaines organisations, les établissements scolaires resteront fermés le vendredi 26 novembre au samedi 27 novembre sur toute l'étendue du territoire national. Le communiqué précise que cette mesure a pour objectif de préserver la sécurité des élèves, des enseignants et du personnel éducatif. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Arzom yibeoogem sã n bɩ sɩd pʋʋsɛ fãa ne woto wakato wakat me la woto tɩ dɩk kiba koe sẽn be nusẽ n na n pʋɩ ne yã bãng tĩ tɩ zaam daara wotone Burkina Faso tẽngã taoor soaba, président Roch Marc Christian Kabore, b goma ne Burkina Faso nin-buiidã b wĩnigame ba tɩ ka la ka nebã na n yã toeengõ b wĩnigame tɩ b na n lugla goos ne paale sẽn yaa gãag taab nusi goos neer wotone sodaasã zĩigẽ zĩ-kãngã sodaasã taoor soaba bãmb yeelame bala tɩ toeeng na n toeemame taoor dãmb wã sodaasã taoor dãmb menga na n kẽnga zabrẽ wã b wĩnigame tɩ b na n yoka b nif neer wotone sodaasã tʋʋm teed wɛɛngẽ wã b rɩtl wɛɛngẽ wã n tɩ tõke b yaood wɛɛngẽ b yeelame tɩ vɩɩsg na n siglame vɩɩsg ning bãmb sẽn siglã a na n kell n kẽnga taoor woto vẽenemã me na n puka ka la ka tɩ ned fãa tõoge n zĩnda tʋʋm maasmẽ b wĩnigame tɩ sẽn keel ne yam daabã wɛɛngẽ nasaar dãmb sẽn boond tɩ corruption wã beene b na n yugsa la wotone n madgd nedg sõmbo yaa rẽnda tɩ Burkina Faso tẽngã naaba, président Roch Marc Christian Kabore, b sẽn na n baas b koeesa woto b kosa burkĩmbi wã gilli tɩ b yɩ neba sẽn yaa tõog n meng rãmba tɩ b na n tʋmame tɩ yɩ neere yaa rũndã me zabrã wakata naasã nasaar dãmb boond tɩ 16 heures la député rãmbã zakẽ b na n deeg goos neerã woto bala bãmb n boalba tɩ b wa sakba dɩl yaa sẽn dat n tall sogsg buud toor-toor n teesba sẽn kẽnd ne yõ-koglgã yɛla wɛɛngẽ sẽn tɩ yɩda Inata yella sẽn maan rasem sẽn loog wotone n yɩ sabaabo tɩ neb pinu la zaka maan kaalem tɩ tẽedɩme tɩ ra tog n yɩ talata sẽn loogã la b sẽn viiga n lebs rũndã raarã yaa woto me tɩ saban doogã rãmb zẽk koɛɛga hal sẽn sɩng ne zaamẽ. N togsd b kelgdbã gilli tɩ b bãngẽ tɩ bãmb na n dɩka antenne wotone n tok ne radio national la n kell n mok sõsga tɩrg wotone tɩ Savane kelgdbã b tõe n kelge n kelga wotone koɛɛ-koɛɛga Savane antenne dãmbã zutu. Dɩl Savane doogã rãmba b kõta yãmb sɛka zabrã wakat a naase nasaar dãmb boond tɩ 16 heures tɩ kelg Savane FM tɩ paamda sõsg ninga sẽn na n zĩnda goos ne député rãmba sʋkã. Ministre dãmba sɛka yẽnda tõoga zaam n daara woto la bãngẽ tɩ rɩ tɩ b lagm n degsa noe buud toor-toor wotone. Dɩl b goama yɛl wʋsg goama b wa n tɩ goma lycée Philippe Zenda Kaboré sẽn na n lebg n pake vẽer yʋʋmda 2022 wa yelle la a sẽn na n lebga soabã yɩ wakat me sodaasã ministra sẽn wilg bala tɩ vɩsgo sẽn kẽer ne inata yella wɛɛngẽ wã yẽ vẽenem na n puka ka la rasmã sẽn wat wotone wã. Dɩl yaa pʋgẽ be me la b wilg tɩ 11 décembre tɩ kãsengã sẽn da tog n maan zĩyã région du Plateau Central wã b vɩɩga lame n na n lebsa 2022 wã rat n wilg tɩ yaa vẽer yʋʋmda wotone. Dɩl yaa rẽnda tɩ b wilge tɩ b na n maana tigrã wotone zab-zãb bala Burkina Faso région 13 pʋʋsẽ. Rũndã karen-kae beoogo kareng me leb n kae bãng tɩ yaa ministr la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã korengã yella Stanislas Ouaro bãmb n yiis koɛɛgã wotone. B yeelame tɩ bãmb wʋmame la b tool n ne n bala tɩ sula toor-toor woto boond neba tɩ bõe yɩ tɩ b kẽnd sɩbrã sẽn wat woto wã novembre kiuga rasem 65 yã. Yaa rẽ tɩ bãmb me reng taoor wotone n maan woto sẽn na n yɩl n bala n kogle karen-biisã, karen-saam dãmba la neb nins fãa sẽn tʋmd b karengã wɛɛngẽ wã b vɩɩmã tɩ rẽ yõod n yɩɩda. Kiba yẽnda be dũsẽ la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ, Wẽnna kod arzũma yel-sõmde.